Mis manos temblaban mientras sostenía la carta en la que confesaba mi secreto más profundo. Lista para lanzarme al vacío desde el puente de la Constitución en Cádiz. Noelia. ¿Por qué no me dijiste que amabas a Julia? Gritó mi hermana pequeña desde abajo. Su voz cortando el viento como un cuchillo que me salvó la vida. En ese instante, el mundo se detuvo. Y el dolor que me había llevado al borde se transformó en un torrente de lágrimas que lavaron años de mentiras. Me llamo Noelia. Y vivo en Cádiz. Esa ciudad andaluza donde el mar besa las murallas antiguas y el viento del Atlántico parece susurrar secretos olvidados. Tengo 25 años. Y desde que era una niña, he sentido que mi corazón latía de una manera diferente. En una familia católica tradicional. Donde mi padre, un pescador curtido por el sol, y mi madre, devota de la Virgen del Rosario, esperaban que siguiera el camino trazado, casarme, tener hijos, honrar las costumbres. Pero yo amaba a las mujeres. Amaba a Julia. Julia apareció en mi vida como una tormenta de verano. La conocí en la Universidad de Cádiz, donde estudiaba literatura mientras yo me perdía en las páginas de historia del arte. Ella era mayor que yo por 3 años. Con su cabello rizado negro cayendo sobre hombros fuertes. Ojos verdes que brillaban como el mar en calma. Y una risa que hacía eco en las calles empedradas del casco antiguo. Venía de Sevilla. Pero se había mudado a Cádiz por trabajo. Enseñando en un instituto local. Nos encontramos en una biblioteca polvorienta. Discutiendo sobre Lorca y sus poemas prohibidos. La poesía es para los valientes. Me dijo ella esa tarde. Y sus palabras se clavaron en mí como un ancla. Al principio. Fue amistad. Paseábamos por la playa de la Caleta al atardecer. Compartiendo confidencias bajo el cielo teñido de naranja. Yo le hablaba de mi infancia en el barrio de la Viña. De las fiestas del carnaval donde me disfrazaba para ocultar mi verdadero yo. Ella me contaba de su familia liberal. De cómo había salido del armario a los 18 y había sido aceptada. No todos tienen esa suerte. Respondí yo. Con la voz temblorosa. Poco a poco. Las miradas se prolongaron. Las caricias accidentales se volvieron intencionales. Una noche. Bajo las luces de la feria de Cádiz. Me besó. Fue como si el mundo entero se iluminara con fuegos artificiales. Pero el miedo me invadió de inmediato. ¿Qué diría mi familia? ¿Qué pensaría la sociedad gaditana? ¿Tan arraigada en sus tradiciones? El conflicto comenzó sutilmente. Mi hermana pequeña, Isabel, de 15 años, era mi confidente. Con su pelo rubio heredado de mi madre y ojos curiosos. Siempre andaba husmeando en mis cosas. Hermana, ¿por qué miras tanto a esa amiga tuya? Me preguntó un día. Inocente pero incisiva. Yo negué todo. Pero el secreto pesaba como una losa. Julia quería que lo hiciéramos público. No podemos vivir en las sombras para siempre. Noelia. El amor no es un pecado. Pero en Cádiz. En mi Cádiz. Ser lesbiana era un estigma. Recordaba las historias de vecinas que habían sido repudiadas. De sacerdotes que predicaban contra el pecado contra natura. Mi padre. Con su temperamento fogoso. Había dicho una vez, si alguna de mis hijas me trae vergüenza, la echo de casa.
La tensión creció cuando empecé a evitar a Julia en público. Ella se enfadaba. Y nuestras discusiones se volvían acaloradas en la intimidad de su apartamento cerca del mercado central. «Me estás matando con tu cobardía», me espetó una vez. Lágrimas en los ojos. Yo lloraba, suplicando tiempo. Pero el destino intervino cruelmente. Un amigo común, Miguel, nos vio besándonos en un callejón oscuro durante las fiestas de San Antonio. Miguel, que había sido mi compañero de clase. Era conservador y chismoso. Al día siguiente, el rumor se extendió como el fuego en el viento levante. Mi teléfono no paraba de sonar. Mensajes anónimos, pecadora. Vergüenza para tu familia. El golpe más duro vino de casa. Mi madre encontró una carta que Julia me había escrito. Escondida en mi cajón. Noelia. Mi amor. No puedo vivir sin ti. La confrontación fue brutal. En la cocina. Con el olor a paella quemada. Mi padre gritó, ¿es verdad? ¿Eres una de esas? Yo negué al principio. Pero las lágrimas me delataron. Fuera de mi casa. Rugió él. Su rostro enrojecido por la ira. Mi madre lloraba en silencio. Rezando el rosario. Isabel. Mi hermana. Observaba desde la puerta. Sus ojos abiertos de par en par. Me fui esa noche. Con una maleta y el corazón roto. A refugiarme en casa de Julia. Pero incluso allí. El paraíso se agrietó. Julia. Presionada por su propia familia que la visitaba desde Sevilla. Empezó a dudar. Tal vez sea mejor que lo dejemos por un tiempo. Me dijo una tarde. Evitando mi mirada. Sentí como si me hubieran apuñalado. Reacción. ¿O cobardía disfrazada? Las dudas me carcomían. Mientras tanto, los rumores en Cádiz se intensificaban. En el trabajo. Como guía turística en el Teatro Romano. Mis colegas me miraban de reojo. Perdí amigos. La soledad me envolvió como la niebla del mar. Una noche. Sola en el apartamento mientras Julia estaba fuera. Encontré un mensaje en su teléfono. Era de una exnovia, vuelve conmigo. Julia. Esta chica te está arrastrando al fondo. El mundo se derrumbó. ¿Me estaba traicionando? Confronté a Julia al volver. Es solo una amiga. Defendió ella. Pero sus ojos mentían. La discusión escaló a gritos. A acusaciones. Tú eres la que me obliga a escondernos. Me espetó. Salí dando un portazo. Vagando por las calles de Cádiz bajo la lluvia torrencial. El punto de no retorno llegó cuando recibí una llamada de Isabel. Papá dice que si no cambias, no vuelvas nunca. Las palabras de mi hermana. Inocentes pero cortantes. Me hundieron. Me sentía un monstruo. Una paria en mi propia tierra. Caminé hacia el puente de la Constitución. El viento azotándome el rostro. El mar abajo parecía invitarme al olvido. Escribí una carta de despedida, perdónenme por ser quien soy. Estaba lista para saltar. Pero en ese momento, oí la voz de Isabel. ¿Noelia? No lo hagas. Bajé la vista y la vi allí.
En la base del puente. Con su bicicleta tirada en el suelo. ¿Cómo me había encontrado? Te seguí. Gritó ella. Subiendo corriendo las escaleras. Su abrazo me detuvo. Te quiero tal como eres. Hermana. No me dejes. Lloramos juntas bajo las luces de la ciudad. Y en ese instante, el suicidio que había planeado se disipó como la niebla matutina. De regreso a casa de Julia. Le conté todo. Ella me abrazó, jurando que el mensaje era viejo. Que no había traición. Le creí. En parte. Pero el daño estaba hecho. Decidimos darnos espacio. Y yo me mudé temporalmente a un hostal en el centro de Cádiz. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Caminaba por la Alameda Apodaca, reflexionando sobre mi vida. Cádiz, con sus murallas que habían resistido invasiones. Me recordaba que yo también podía resistir. El conflicto se profundizó cuando mi padre me llamó. Ven a casa. Pero sola. Sin esa mujer. Acepté. Ansiosa por reconciliarme. En la cena familiar. El aire estaba cargado de tensión. Mi madre servía gazpacho en silencio. Mientras Isabel intentaba aligerar el ambiente con chistes sobre el colegio. Pero mi padre explotó, esto es contra Dios. Noelia. Debes curarte. Mencionó terapias de conversión. Algo que aún persistía en rincones conservadores de España. Me enfurecí. No estoy enferma. Grité. Saliendo de nuevo. Julia. Al enterarse. Me buscó. Nos encontramos en la Catedral de Cádiz. Bajo las bóvedas góticas. Lucharemos juntas. Dijo ella. Tomándome la mano. Pero un secreto salió a la luz. Julia había estado en contacto con mi familia. Tratando de mediar. Sin decírmelo. Acusé. Sentí traición. Lo hice por ti. Respondió ella. Pero el entendimiento se rompió. Discutimos ferozmente. Y en el calor del momento. Le dije que todo había terminado. Sola de nuevo. Me sumí en la depresión. Cádiz. Que antes me inspiraba con su flamenco y sus tapas. Ahora me asfixiaba. Amigos falsos me abandonaron. Y en el trabajo. Un turista homófobo me insultó abiertamente. Isabel era mi único apoyo. Me visitaba en el hostal. Trayendo dulces de la pastelería local. Papá está equivocado. Noelia. Yo te apoyo. Sus palabras me daban fuerza. Pero el peso era abrumador. Una noche. Recibí una carta anónima, deja a Julia o lo pagarás. ¿Quién? Sospeché de Miguel. Confronté a Julia. Quien admitió que Miguel la había amenazado. No te lo dije para no preocuparte. Otra mentira por omisión. La rabia me consumió. ¿Era amor o control? Decidí investigar. Fui a casa de Miguel. En el barrio de Santa María. Él negó todo. Pero su nerviosismo lo delató. Solo quiero protegerte de esa vida. Dijo. Lo abofeteé verbalmente, mi vida es mía. El clímax se acercaba.
Julia y yo nos reconciliamos parcialmente en una fiesta de carnaval. Disfrazadas. Bailamos en las calles. El anonimato permitiéndonos ser nosotras. Pero al quitar las máscaras, la realidad volvió. Mi familia organizó una intervención. En casa. Con un sacerdote presente. Me exigieron renunciar a mi pecado. Isabel. Valiente. Intervino, dejadla en paz. El amor no es pecado. Su defensa me conmovió. Pero mi padre la calló. Huí de nuevo. A los brazos de Julia. Pasamos la noche hablando. Desentrañando nudos. Admitió sus dudas, tengo miedo de perderte por esto. Yo confesé mis inseguridades, siento que te arrastro al abismo. Esa vulnerabilidad nos unió más. Pero al amanecer. Una llamada, Isabel había huido de casa. Enfadada por la intervención. La búsqueda fue angustiosa. Recorrimos Cádiz. Desde la playa de Santa María hasta el Parque Genovés. Finalmente. La encontramos en el faro de San Sebastián. Mirando el mar. No soporto veros pelear por mí. Dijo entre sollozos. Su inocencia nos rompió. Prometimos cambiar. Pero el destino tenía más giros. Descubrí que Julia había sido infiel en el pasado. Con esa ex. No ahora. Pero el secreto dolía. ¿Por qué no me lo dijiste? Tenía miedo de perderte. La confianza se resquebrajó. Decidí alejarme. Mudándome temporalmente a Jerez. A casa de una tía liberal. Allí. Reflexioné. Cádiz me llamaba. Pero el dolor era fresco. Isabel me escribía cartas, vuelve. Hermana. Te necesitamos. Julia también, te amo. Noelia. Luchemos. El regreso a Cádiz fue inevitable. El olor a sal y jazmín me atrajo como un imán. Me instalé en un pequeño apartamento cerca del puerto. Trabajando en una galería de arte. Julia me esperó en la estación. Flores en mano. Dame otra oportunidad. Suplicó. Acepté. Pero con condiciones, honestidad total. La reconciliación fue dulce pero frágil. Paseábamos por el malecón. Compartiendo sueños. Hablamos de matrimonio. Legal en España desde 2005. Pero tabú en mi familia. Un día. Prometí. Pero el conflicto familiar persistía. Mi madre me visitaba a escondidas. Trayendo comida. Tu padre es terco. Pero te quiere. Isabel se convirtió en nuestra aliada secreta. Pasando mensajes. Un día. El secreto explotó. Durante la Semana Santa. En la procesión de la Virgen. Mi padre me vio con Julia de la mano. El escándalo fue público. Gritos en la plaza, desgracia. Vecinos murmuraban. Mi padre me desheredó verbalmente. No eres mi hija. El dolor fue visceral. Julia me consoló. Pero yo me quebré. ¿Vale la pena? Pregunté. La traición vino de donde menos esperaba. Isabel. Presionada por mi padre. Reveló accidentalmente detalles íntimos que yo le había confiado. Lo siento.
Hermana. Me obligó. Sentí rabia y comprensión. Era una niña en medio de la tormenta. Confronté a mi familia en una cena tensa. Esto es lo que soy. Aceptadlo o perderme. Mi madre lloró. Mi padre cayó. Julia y yo nos fortalecimos. Asistimos a un grupo de apoyo LGBT en Cádiz, donde conocimos historias similares. Una mujer mayor nos contó de su juventud en la dictadura, ocultando su amor. La España de hoy es mejor. Pero las raíces duelen. Eso me dio perspectiva. Pero el alto trago llegó inesperadamente. Julia recibió una oferta de trabajo en Madrid. Es mi sueño. Noelia. Ven conmigo. Dudé. Cádiz era mi hogar. Mi familia. ¿Abandonarlos? La decisión era desgarradora. Discutimos noches enteras. Si me amas, quédate. Dije. Si me amas. Ven. Respondió. En medio del caos. Isabel enfermó. Un resfriado se complicó en neumonía. En el Hospital Virgen del Rocío. La vi pálida en la cama. No te vayas. Noelia. Quédate por mí. Mi corazón se dividió. Julia entendió, iré sola si es necesario. Pero eso significaba separación. La noche antes de su partida. Caminamos por la playa de la Victoria. El mar rugía, reflejando mi termoil interior. Te esperaré, dijo Julia, besándome. Pero un secreto salió, había aceptado la oferta sin consultarme. ¿Otra mentira? Lloré. Lo hice por nosotras. Juró. Decidí quedarme. Julia se fue, prometiendo visitas. La soledad me golpeó. Cádiz sin ella era gris. Isabel se recuperó. Y su gratitud me unió más a la familia. Intenté reconciliar con mi padre. En una pesca matutina. Hablé, papá. Soy lesbiana. Es quien soy. Él suspiró, necesito tiempo. Meses pasaron. Julia y yo manteníamos contacto. Pero la distancia enfriaba el amor. Llamadas se espaciaban. Dudas crecían. ¿Infidelidad? Un amigo en Madrid me confirmó, la vio con otra. El mundo se derrumbó. Confronté por teléfono, es solo una amiga. Pero la confianza se rompió. Devastada. Volví al puente. El mismo donde casi salté. Lágrimas caían al mar. Isabel me encontró de nuevo. No lo hagas. Yo te salvé una vez. Déjame salvarte ahora. Reveló, fui yo quien le dijo a Julia sobre tu carta de suicidio. Sin escribir. Solo hablando. Su intervención silenciosa me había salvado. Esa revelación me cambió. Isabel. Mi hermana pequeña. Era el ancla. Decidí reconstruir. Rompí con Julia definitivamente. Adiós. Mi amor. Pero no más mentiras. La sanación comenzó. Me uní a activismo LGBT en Cádiz. Organizando eventos en el Orgullo.
Mi familia. Lentamente. Se acercó. Mi madre asistió a una charla. Mi padre. Un día. Dijo, ven a casa. Con quien quieras. La vida sin Julia fue un renacer doloroso. Cádiz. Con sus carnavales y su sol eterno. Me ayudó a sanar. Encontré consuelo en el arte. Pintando escenas de mujeres amándose en las playas andaluzas. Isabel se convirtió en mi sombra. Creciendo en empatía. Seré como tú. Valiente. Decía. Un año después. Julia volvió. En una conferencia en la universidad. Nos encontramos. He cambiado. Noelia. Madrid me enseñó a valorarte. Dudé. ¿Otra oportunidad? El corazón latía. Pero la razón advertía. Hablamos horas en un café frente al mar. Admitió la infidelidad, fue un error. Soledad. Lloré. Pero perdoné. ¿O no? El conflicto resurgió. Mi familia. Al enterarse de su regreso. Se opuso. Esa mujer te hizo daño. Dijo mi padre. Ahora más suave pero protector. Isabel me dio, dale una chance. Pero cuídate. Julia y yo intentamos reconstruir. Paseando por el castillo de San Sebastián. Besos robados. Promesas renovadas. Pero un secreto oculto salió. Julia había estado en terapia. Lidiando con su propia homofobia internalizada. Por eso dudé tanto. Eso explicó mucho. Pero dolía. ¿Por qué no antes? La confianza era frágil. El clímax final llegó en la noche de San Juan. Fogatas en la playa. Salto sobre el fuego para purificar. Julia me propuso, cásate conmigo. El anillo brillaba bajo la luna. Lágrimas de alegría. Pero dudas. Mi familia estaba allí. Invitada por Isabel. Mi padre se acercó, si te hace feliz. Hija. Adelante. Acepté. La boda fue íntima. En una capilla laica con vistas al mar. Amigos LGBT. Familia reconciliada. Isabel como dama de honor. Bailamos flamenco hasta el amanecer. Pero la realidad post-boda trajo desafíos. Julia quería hijos, yo dudaba. Discusiones sobre adopción. En España. Posible. Pero mi inseguridad crecía. No estoy lista. Admití. Ella presionaba, es nuestro futuro. Un malentendido escaló. Creí que coqueteaba con una colega. Celos me consumieron. Gritamos en casa. Siempre dudas de mí. Salí furiosa. A las calles de Cádiz. Isabel me encontró en el parque. No dejes que el miedo gane. Hermana. Sus palabras. Sabías para su edad. Me calmaron. Volví. Y hablamos. Julia confesó, tengo miedo de perderte de nuevo. Vulnerabilidad nos unió. La vida se estabilizó. Adoptamos una perrita. Símbolo de compromiso. Mi padre nos visitaba. Torpe pero intentando.
Os quiero a las dos, dijo una vez. Reflexionando. El viaje fue de dolor a redención. Cádiz. Testigo de mi lucha. Me enseñó resiliencia. El amor lésbico. En una sociedad evolucionando. Floreció. Hoy. Miro el mar con Julia a mi lado. Isabel. Ahora 17. Nos visita. La familia. Imperfecta. Es unida. El secreto que casi me mató se convirtió en mi fuerza. Los años pasaron como las olas en la costa gaditana. Julia y yo construimos una vida sólida. Con altibajos pero anclada en el amor. Adoptamos una niña. Elena. De un orfanato en Andalucía. Verla crecer nos llenó de alegría. Mi familia la adoraba, mi padre. Ahora abuelo. La llevaba a pescar. Pero recuerdos persistían. En aniversarios. Visitábamos el puente. Aquí casi te pierdo, decía Julia. Y aquí me salvaste. Gracias a Isabel. Mi hermana. Estudiando en la universidad. Se convirtió en activista. Por ti. Noelia. Un día. Un libro sobre nuestras vidas se publicó. Anónimo al principio. Pero Cádiz lo reconoció. Reacciones mixtas, apoyo y críticas. Un vecino conservador protestó. Pero la mayoría aplaudió. España cambia, dijo mi madre. El final fue humano, no perfecto, pero esperanzador. Julia y yo. Envejeciendo juntas. Paseamos por la caleta. Te elegiría 1000 veces. Susurró. Ella sonríe, y yo a ti. En Cádiz. Donde el viento lleva historias. La nuestra es de amor triunfante sobre prejuicios. Una lección de empatía. Perdón y coraje.